¿Qué tal amigos de mi cuenta de TikTok y YouTube de Ken Biker Tools? Hoy estamos con un nuevo video. Me trajeron este RKB 200 del año 2013 que presenta una falla en lo que respecta al arranque, de que tú le das aquí al start, ¿sí? Y ella no enciende, solamente hace el sonido de como cuando intenta arrancar y demora mucho en arrancar y hace una vaina así, un sonido extraño, ¿sí? No común. Y aparte también se queda, si le das arranque, ella se queda siempre arrancando, siempre como arrancando. Entonces ahora lo que vamos a analizar, ¿sí? Y qué debemos hacer como primer paso: quitamos lo que es este piñón, el piñón del arranque, ¿sí? Aquí lo tengo con el dado número 8. Quitamos la tapita, clácata. Ya sacamos el arranque, ya el arranque ya lo probé y el arranque se encuentra en buen estado. El arranque se prueba con la ayuda de una batería de moto y dos cables, ¿sí? O con una fuente de poder de 13 voltios con 7 amperios, ¿sí? Para que el arranque se mueva. Entonces lo que pudimos verificar es que el piñón de arranque se encuentra recostado, ¿sí? Y se encuentra lo que es el pasador se encuentra desgastado, ¿sí? Donde calza aquí en la canastilla, en la parte de adentro del piñón, la canastilla se ve también desgastada y el pasador también está desgastado. Entonces el día de hoy lo que vamos a hacer es el cambio de este piñón, porque tiene juego. Ahora que venga el cliente, les mostraré el piñón. Otra cosa, el otro detalle de que el arranque se quede pegado, como siempre sonando como arranque, haciendo bu, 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 es el cochino el que está dañado. También ya lo mandé al cliente a comprarlo para cambiarle el cochinito, ¿sí? Y el kit de piñones de arranque. Aquí estamos haciendo el cambio de lo que es el cochino. Al parecer tuvo un costo de 20 pesos el cochino, ¿sí? Ya estamos haciendo el cambio para hacer la prueba. Ahorita les voy a enseñar cómo se prueba el cochino antes de montar. Entonces vamos a seguir con la instalación. Vamos a proceder acá a hacer la prueba, ¿sí? El positivo y negativo de esto con la ayuda de la fuente. Vamos a instalar ahí y la vamos a probar. Él ya tiene que emitir como un cliqueo, o sea, clique para probar de que esté en buenas condiciones. Bueno, como podrán ver, energizamos positivo y negativo y escuchen el sonido que hace, taca. ¿Ven? Entonces ya se hizo la prueba, ya prendieron y se hace la toma desde acá, ¿sí? De estas dos partes pequeñitas donde se hace la prueba. Vamos a volver a prender, a ver. Prendió, dele. Esta es la pata, la que suena así. La pata esta es la que suena así. Bueno, ya aquí instalado el cochino y ya instalado lo que se le hizo el cambio del pasador y se le cambiaron las dos canastillas que lleva internas el piñón original, porque el cliente dijo que iba a conservar el original. Entonces vamos a hacer la prueba aquí. Le damos arranque y ya enciende de una vez, ¿sí ven? Enciende y no suena feo ni nada. Entonces ya saben, para que cuando se les quede lo que es el arranque pegado, ya saben que es el cochino
el que me hace la molestia en la moto. Ahora vamos a seguir con lo que es la entonación del carburador y vamos a hacer también el botecito de gasolina que tiene el cliente, que está botando la gasolina. Él ya fue a buscarlo, el kit de carburador, y también le vamos a limpiar el filtro que se encuentra la moto como ahogada. Entonces, para que sepan, pero esto ya es otra falla que presenta la moto. Ella primero venía por lo que no la arrancaba o se le quedaba el arranque pegado. Entonces ya saben, like, comentar y seguirnos. Recuerden de que aquí está nuestro tallercito, sí, aquí, servicio técnico de reparación de televisores y motos. Entonces, para que sepan, y estamos a la orden. Bueno, amigos, aquí ya, por ejemplo, ya solucionamos el problema del bote de gasolina, sí. Aquí si la dejaban parada, botaba gasolina. ¿Cómo se soluciona esto? Con el flotante se le gradúa lo que es esta parte, que aquí tengo el flotante que quité, que es este, ¿sí? Vamos a sacarlo. Se gradúa desde aquí esta paleta que lleva aquí, ¿sí? Esta paletica, ¿sí? Hay veces las paletas del flotante, si la ven aquí, si la ven, con un alicate o una pinza la mueven hacia abajo para que tranque más la aguja. Entonces ella se tiene que graduar más o menos de aquí, sí, se le va dando y se tiene que dejar a medida, depende también del desgaste que tenga la aguja punzoa. Se cuadra tanto de aquí de esta lata como del tope del flotante, que es este es el tope que ella tranca en el carburador, en el cuerpo de aceleración. Ella calza y tranca. Entonces hay que graduarla tanto de aquí como de aquí, ¿sí? Y también se le cambió lo que fue el asiento de la, aquí está, ya vamos a, aquí está, ahorita lo recojo. Este asiento también se cambia, ¿sí? Este es uno que tengo yo nuevo ahí, pero el asiento viejo ya se cambió, se le puso uno nuevo y se le cambia la aguja. Cuando se cambia la aguja de la cortina y el asiento de la aguja de la cortina, para que quede más entonada la moto y quede cero fugas. Y se le cuadra lo que es la altura del flotante y la tranca del flotante. Ahora van a ver que la moto va a prender y no va a humear. Esta moto estaba botando la gasolina y está humeando. Ahora van a ver que no va a humear. Y también se le corrigió el problema del arranque. Ven que ya prende de una vez y no está humeando. Vamos a acelerarla. Ven que no hay humo. Ven, ya no humea y no bota gasolina. ¿Sí ven? Ya no bota la gasolina. Entonces ya saben la solución. Darle like, comenten, suscríbanse y búsquenme en TikTok y en YouTube, que en Biker Tools. Sí. Satisfecho, sí. Dale la vuelta a ver. Ya ven cómo prende de toque. La va a sacar. Vamos a ver cómo se comporta la moto en la calle. Ahí va. Se escucha bien desde lejos. Vamos a ver hasta dónde la... Ahí viene, vamos a ver. ¿Qué tal quedó? ¿Mejoró bastante? Sí. Y ya no lo humea, antes le salía el bocarón de... No, se la metía así, ella andaba un le hacía pelito. sí, claro. Bueno, ahí ya...